I am so glad that our Father in heaven tells of his love in the book he has given. Wonderful things in the Bible I see. This is the dearest that Jesus loves me. Una good morning, all of una wey dey listen to me today. My name na Williams Glory, and I bring una the Open Heavens on the Go for Pidgin. The Open Heavens devotional na daily message book wey the General Overseer of the Redeemed Christian Church of God, Pastor E.A. Adeboye write. Today na Saturday, August 24th, 2024. And our topic today na Know Yourself.